نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым ва къызардашларым, къарагъан ёлдашларыбыз, Аллагьу Таала къабул этген мажлислерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь учун болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, илмубузну этеген яхшы амалларыбызны артдырсын, я Аллагь. Яман амалланы, яман ниетлени, яман хасиятланы тайдырсын бу сыйлы болгъан мажлисни баракатындан. Сонг да ниет этдик барыбыз да, Аллагь учун шу межитде биз тургъан чакъы заман иътикаф этип токътамагъа. Сонг да, аявлу къардашларым, бугюн октябрь айны 12-синде, 2020-нчы йыл, сыйлы болгъан бийлерибиз, ислам динни юлдузлары, динибизни асгьабаларыны хабарларындан 80-нчи асгьаба Саъд бин Муаз. Саъд бин Муаз, Муаз асгьабаны, то есть Муазны уланы Саъд. Шону гьакъындан хабарлайбыз. Сорама адамгъа, нечакъы оьмюр яшадынг деп. Сора адамгъа, нечик яшадынг, яшагъан оьмюрюнгню. Сюйсе 20 йыл, сюйсе 30 йыл, сюйсе 80 йыл. Шу Саъд бин Муаз радияллагьу ангьу кёп жагьил, къысгъа оьмюрю болгъан оьзюню. Жагьиллиги гетген. Аллагьу Таала муну ругьу жан берген заманда Аллагьу Тааланы аршы тербенген деп айта. Арш, бу дюнья, бары да дюньядагъы бар затны къошсанг да, аршны янында бир пустынядагъы песокну бир шёлю шунчакъы да бир зат да тюгюл. Шонча уллу арш силкинген деп айта шу кюйде, тербенген. Бир сююнгенде шолай Аллагьу Таала сюйсе, любой зат тербенип де бола, токътап да бола, Аллагь яхшы биле. Нечик Аллагь сююнмеклигине тербенген арш. Ай, Аллагьу Таала шунчагъа да Муаз, Саъд оьзюню янына гелгенге Аллагьу Таала сююнген. Шолай улан бу дюньядан айрылгъангъа къыйналажакъмы дагъы? Аллагьны янында шо кюйде къаршыланагъан адам. Жан берген заманда 70 000 малайик жаназасына гелген дей. 70 000, гьали бир юртда 5000, 10 000, 15 000 бола. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Аттатис сама». Кёклерден дап, дап, дап деп шулай тавуш гелди дей. Ва шогъар тийишли болду тавуш этмеге деген. Ай, кёклеге гелди, малайиклерден толгъан болгъан Саъд деген уланны жаназасына, жаназагъа гелмеге. Мундан англашыла, жаназа къылмакъ уллу зувап зат. Жаназагъа ортакъчылыкъ этмек. Яхшы адамлагъа дагъы да бек, гёресен, малайиклер де жыйылгъан сонг, охугъан алим адам, бир ерде къадиси, бир охугъан адамлар шолай гетген заманда, шолагъа дагъы да бек алгъасап етишмек. Бу оьмюрю 33 йыл, 35 йыл, шу арада оьзю бусурман болгъан сонг, шолай тез, нечик бола, бирев ишге тюшюп тез гётерилеген. Шолай Аллагьу Таала оьзюн тез гётерген адам. Бу чыгъарагъан решениялар Аллагьны гьукмусуна къыйышып да гелген. Нечик гьукму этейик шулагъа деп сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир жугьутланы бир яман тайпасына, Саъд бин Муаз: «Я Расулаллагь, шулай гьукму этейик», — деп ону хабарлайбыз. «Шулай этейик», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Етти къат кёклени уьстюнден Аллагьу Таала да шу гьукмуну этген эди», — деп айтгъан. «Сени гьукмунг Аллагьны гьукмусуна къыйышды», — деген. Шолай Аллагьу Таала гьакъылын, этеген ишлерин, тутгъан ёлун Аллагьу Таала оьзю дюньяда яшап турагъан вакътисинден берли хабарлады асгьабалагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьлгенде де Аллагь шолай сыйлады. Муну яшавуна къарайыкъ, къардашлар. Бу башчы болуп, къазаватчы болуп, оьзю бусурман болгъанлы, Бадру къазаватда да бусурманланы, Мадина агьлуланы байрагъын тутгъан башчысы болгъан Саъд бин Муаз. Гьали ислам дин гелгинчеге нечик улан болгъан, огъар хабарлайыкъ. كان سعد بن معاذ يوم أهل نور النبوة فارسا من أعز فرسان يثرب نفرا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммарлыгъы гелген вакъти атлы адам болгъан, атгъа минип, атны бек чапдырагъан, Мадина агьлуланы арасында айтылгъан, оланы арасында бир беш-алты адам бар буса, шоланы бириси болгъан. Ондан къайры, وأعلاهم سلطانا وأعرضهم جاها. Бек абуру да болгъан, айтгъаны болагъан, ва эркинлиги де болгъан, малгъа бакъгъан, акъчагъа бакъгъан якъда, шолай гьар якъда алда юрюген адам болгъан. وكان في الذروة من بني عبد الأشهل. Оьзюню тухумуну арасында да лап жагьил буса да, оьзюне уллулар бола, 30 йылдан уллу адамлар бола, 50-60-дан. Болса да, лап абурлусу эди деп айта тухумну ичинде де. وكان فتى الأوس وسيدها. Амма бир юрт ичинде саллай къабила деп айта арапланы арасында, бир къавум, масала, бир юртлулар деп айтагъан йимик, шоланы арасында да лап абурлусу болгъан деп айта. Гьали وكان فتى الأوس وسيدها. Муну Мадинагъа Пайхаммарны Мусъаб бин Умайр. Гьали Пайхаммар оьзю Мадинагъа баргъынчагъа оьзюню асгьабаларын йиберди Мадинагъа, динге чакъырмагъа. Пайхаммар Маккада вакътиси. Гьали бу Мусъаб бин Умайр динге чакъыра болгъан Мадинада. Бу жагьил яш, абурлу да дюр, бар зат да бар, бираз къулакъ асмай болгъан. Бар бир адам динге чакъырагъан, къулакъ асмай тургъан. وكان يعلم أنه حل في ضيافة ابن خالته. Бу Саъдны ана ягъындан эркъардашыны, дядькасыны уланына къонакълай болуп баргъан болгъан. Алайса кимни янында бу? Пайхаммарны асгьабасы кимни янында? Динге чакъыра туруп, Мадинада шу Саъдны узукъарыны уьюнде. وأنهما, шу биле къулакъ эшите, ола узукъарыны янында Маккадан гелген Мусъаб бин Умайр деген асгьаба бар, динге чакъырагъан, янгы динге. فلا يعترض سبيلهما. Неге бу уллу абурлу адам, къоччакъ адам, гьали юртгъа вагьабистлер геле тура десе, жыйылып бары да, къайда, бираз юртларда къаршы туруп геле тюгюлмю? Бу да шолар йимик таза динни англама сюймей. Бу адашгъан халкъ, булагъа бир янгы зат. Адамлар уьйренген затдан эсе янгы зат. Неге ону токътатмагъаны себеби, узукъарыны уьюне абур этип, узукъарыма гелген къонакъ деп согъулмай тургъан. وبينما كان سيد الأوس, бир гюн бу айлана оьзлени бавларында, оьзенлерини ягъасында, оьзю булан бирче, шу Саъд булан бирче Усайд бин Гьудайр деп, о да бусурман болгъан. Артда ёлдашы да булан айлана къараса, гьали бу узукъарыны уьюнден чыгъып, о Маккадан гелген Мусъаб бин Умайр да, узукъары да бир паркны ерине чыгъып, эркин ерде халкъны янгы динге чакъыра. О заман бу: «Агь, энни гьали хатир этип сёйлемеген эдик, узукъарыбызны къойгъан эдик къонагъына. Энни гьали эркинине чыгъып, бизин ханчарыбызны да къуллукъ этеген, бизин аталарыбыз къуллукъ этип тургъан затланы да сёгюп, ташлагъыз деп айтып, янгы динге чакъырамы?» — деп, бираз гьатдан озуп бара шу узукъарым да деп, бу оьзюню къырыйындагъы Усайд деп айтагъан ёлдашым айта: «Барайлы шо озокъарымны уьюне. Шолагъа ас да къоюбуз», — деп айтды. «Мен барар эдим, сени йибермей», — ёлдашына айта. «Мен барсам, шо озокъарым булан сёзюм болуп къалма бола. Гёресен, бир-бирде къардашларынг булан сёзюнг болма бола буса, сен айтмай, башгъа адамны айтдырып къойсанг ярайгъан затлар бола». Гьали къара, бусурман тюгюл буса да, къардашлыкъны хатир эте. «Мен барып сёйлеме сюймеймен. Сен барып шогъар сёйле, — дей, — бираз ас да къойсун». Дагъы барса, Усайд ёлдашы муну бара, жыйгъан адамланы да, шо парк йимик ерде биз айтагъан, динден гьар бир шариат масъалаларын биз сугьбатдан сонг сёйлегенде йимик, муна о зат, бу зат, олай деп, дагъы Къуран охута, Къулгьуну, гьар бир суратланы охута. فكبر ذلك على سيد الأوس. Шо бираз юрегине муну тийип, дагъы Усайд барып муну янына: «Сёйле шогъар», — дей. «Шу Маккадан гелген адам не затгъа чакъыра шо? Не сюе шо? Динибизни де сёге», — деп, шо затланы айтып, бизин авлиягъа да санаймы биз? Уллу этип тургъан зат биз авлияларыбыз гьали болгъунча. Яшавдагъы затгъа къарагъыз. فازجره. Бугюнден сонг, бу Маккадан гелген къонакъ чы, ят адам, бир алгъасам муну Мадинагъа, бизин уьйлерибизге ювукъ болмасын. Бакъ, бугюн олай тангала гелип, къатыныбыз уьюбюзге гелип, яшларыбызны да янгы динге чакъырып, огъар гележек гьали деди. Ачыкъгъа чыгъып бара гьатдан оьзю. أخذ أسيد, яхшы, алайса мен барайым деп, Усайд бара Мусъабны янына, радияллагьу ангьу. Оьзюню копьёсун да алып. О Мусъаб асгьаба Саъд бин Зурара деген асгьабаны уьюнде болгъан. Саъд бин Зурара, Саъдны, асгьабаны экисини де атлары бираз ошама да ошай, бир йимик атлары, озокъарыны да, оьзюню де. О саялы путаница болуп къала бу ерде. Бу Усайд бара Саъдны озокъарыны уьюне, Саъдгъа. فابتدره مصعب بوجه الطلق. О Маккадан гелген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муну къарап гелеген кююне алгъасап, алдына чыгъып, арив, йымышакъ сёзлер сёйлей. وأخذ يدعوه إلى الإسلام. Ислам динге чакъырма башлай. О аз-маз сёзлери болгъандыр оьзлени арасында, нечик гелгенсиз, не гелгенсиз деп. Оланы эсгермей. Шо ерде ислам динге чакъырма башлай шону. Арив сёйлеп, Къуран аятланы охуй. Къасават басгъан юреги йымышата бу адамны. Къачгъан адамны нафсы тартагъанда йимик. Бу Саъд, ону токътатып йиберген Саъд, бети де бир ярыкъ болуп, иржайып, Аллагьны каламыны татлылыгъына: «Я не арив сёйлейген уланларсыз сиз», — дей. «كيف تصنعون إذا أردتم؟» Сиз нечик этесиз, шу сизин динигизге бирев гирме сюйсе, дей, бирев гирме сюйсе, дей. Сиз нечик этесиз, дей. قال, Мусъаб айта, о айта чы, бирев гирме сюе, дей. А Мусъаб бугъар сразу айта. Я, англады оьзю гирме сюе. Муна киринесен, опуракъларынгны да тазалайсан, жувасан, нажасат тийген буса. Сонг أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Муна рагьат зат. Эки ракаат намаз да къыласан деп, шо бизин булан. Башгъа алгьам, къулланы билмесе де, الله أكبر، سمع الله لمن, лап енгил къайдада. Муна шу ерде гёресен, сув да бар дагъы сагъа, дей огъар. Арив сув да бар бу ерде жувунмагъа деп, бишген аш бар зат йимик. Шолай енгил къайдада бу адамны юрегин ала. فقام أسيد إلى الماء من توه. О уьйню еси бар эди чи. Алгъасап ону гьали шо юреги йымышагъанны гёрюп, о ерде барасан, киринесен деп, о баргъынча да къарамады. Барып йиберип, сув да алып, шо ерден алгъасап, алып гелип, бугъар сув да берип, ма, кирин. Иман шагьадат деп, гьазир этип, подарка этип огъар йибере. Биринчи йиберген адамгъа. Буланы къоркъутма йиберген адамгъа, муну буса арив подарка этип йибере, бусурман этип. Аз замангъа. Сонг айта бу ёлдашы, буланы уьстюне гелген адам: «Мени артымда дагъы да адам бар, — дей, — сизге мени мунда йиберген. Эгер шо бусурман бола къалса, — дей, — Шуну къавумундан, шогъар фамилиясы бар, шуну лап ювукъларындан, къавумундан бирев де, бирев де, дей, шу динден арт бермежек деген. Нечик гьакъыллы улан болма тарыкъ, ислам дин гелгинче де, шу тутгъан динни тутуп къоймагъа да. Яни башгъа затны этеди. Адам дининден чыгъып, динине гире алмакъ учун нечик инанма тарыкъ о яшны гьакъылына? Шо бусурман динге гире алса, савлай тайпасы гирежек, къавуму деген. «وسأرسل لكما الآن», дей. Гьали мен барайым, бусурман болгъанын да яшыргъан, дей, о башгъа китапларда. Нече де арив сёйлей, шолар сёйлеген затда мен ачы затны гёрмеймен. Бар гьали, сен де сёйлеп къара деген. Шу ерде бары да бир гёресен, гьар затны кюю бола. И булагъа айта, шо гелген заманда гёрегиз, бек арив сёйлерсиз, дагъыдан да дагъы. عاد أسيد إلى نادي القوم. Баягъы Саъдны янына къайта. Усайд ону гёрген заманда, Усайдны Саъд гёрген заманда, огъар къарап, оьзюню ёлдашларына да айта дагъы да: «Валлагь, мен ант этемен, дей, шуну бети башгъа, дей, гьали геле тургъан. Шу гетген бет нечик эди, ачуву бар, токътатаман деп барагъан адам, гьали башгъа бет булан геле. Аллагьны нуру, иманы адамгъа гирсе нечик бола?» ثم التفت إليه, сонг айта: «ما فعلت يا أسيد؟ Гьей Усайд, не этдинг дагъы сен?» — дей. Ёлдашына сорай, огъар баргъан. Олар экисине де сёйледим мен, дей, экиси де булан сёйледим. «ما رأيت بهما», Аллагь гьакъ учун, дей, шолар айтагъан затда башгъа яман зат гёрмедим, дей. Муна шулай айта. فنهض سعد بن معاذ. Саъд асгьаба къабунуп йиберип, гьали сен шогъар йиберген эдингми? وأخذ الحربة من يد أسيد. Бер гьали деп, копьёсун алып ону къолундан. وقال, айта: «والله ما أراك أغنيت شيئا». Бир затны да сен битди, болдуруп гелмединг сен деп. «ولئن دام الأمر على هذه الحال», шу кюйде баргъан адамлар, шу кюйде, енгил кюйде сени йимик гелсе, «لأجدنهما غدا», тангала шулар, дей, экиси де деген, мени уьюме гирип, къатынымны да динге чакъыражакъ, яшларымны да чакъыражакъ. Къоюгъуз сизин динигизни деп айтып, аталарыгъызны ва уллаталарыгъызны динин къоюгъуз деп айланажакъ. توجه سعد بن معاذ, оьзю Саъд бара, гьали олар олтургъан ерге, экиси де. Мусъаб да, бу. فلما رآه ابن خالته, баягъы муну узукъары Саъдны гелегенин гёрген заманда, قال لمصعب, оьзюню ёлдашына айта: «Эй Мусъаб, — дей, — والله لقد جاءك, сагъа гелди бизин къавумну лап да уллусу», — деп, Маккадан гелген асгьабагъа айта. «وإنه إن يتبعك, гертиден де шу адам сагъа табиъ болуп алса, لا يتخلف عنك منهم أحد». Бу да айта шу бириси айтгъандай, бирев де арт бермежек сенден. Къара дагъы, сен не этесен деген. Мусъаб не этсин? Бир Аллагьгъа ялбаражакъ: «Я Аллагь, магъа кёмек эт, мунаны шу ачылса, ташгъын ачыла ала», — деген йимик. أخذ سعد بن معاذ حربته وعاد أدراجه إلى نادي قومه. فما إن بلغهما, Саъд буланы янына барып уьстюне токътагъан заманда, шу биз айтагъан Саъд асгьаба, биринчилей оьзюню узукъарына багъып айта: «يا أبا أمامة, гьей Умаманы атасы, — дей. — أما والله, ёкъ, Аллагь гьакъ учун, — дей, — لولا ما بيني وبينك من القرابة, икибизни де арабызда шо къардашлыкъ, шо узукъарлыкъ болмагъан буса, ما طمعت هذا مني. Шу кюйде, — деген, — сен бираз йиберип, эркин айланмас эдинг, — деген, — янгы адамны да гелтирип, янгы динге чакъырып, — дей. — Бираз хатир этип сени къоягъанны билип, сен гьали гьатдан озуп барасан, — дей. — أتغشانا في ديارنا بما نكره. Биз сюймейген затны билесен чи, — дей. — Сюймейген зат булан гелип бизин уьстюбюзге егилип алгъансан», — дей. فبادره مصعب بن عمير, о ерде эки де узукъар эришип барагъанда, Маккадан гелген Мусъаб деген асгьаба, радияллагьу ангь, иржайып барып, бугъар да бир татли сёйлеп йибере. Асгьаба пайхаммар янында тургъан, Аллагь салгъан тилине баракат, юрегине баракат. وقال, бугъар айта Саъдгъа. Яни бир ят адам чы. Олтур деп айтмай огъар, тур деп айтмай, токъта деп айтмай. ألا تقعد فتسمع. Я, Олтуруп болмаймысан? Тынгламагъа, дей. Тынгламагъа бир аз заманда олтуруп болмаймысан, дей. فإن رضيت ما نقوله, эгер сен рази болсанг биз айтагъан затгъа, дей. Ва сюйме де сюйсенг, قبلت دعوتنا, биз айтагъан затны сен къабул этерсен. وإن كرهته, эгер сен биз айтагъан затны сюймесенг, дей, تحولنا عنك, сагъа бу сагьат шу ерден биз гетербиз, къайда барсакъ да, деген. Бугъар къара, тирелип сёйлемей. Гьар ким оьзюню ерин билме тарыкъ. Тирелип сёйлейген ерлер бола сени ерингде. Амма ят юртда, гёресен, эдеби булан, гьюрмети булан сёйлей. فاستلان هذا الكلام, бу улан сёйлейген кюй, бу Саъдны да юрегин бираз йымышакъ сёйлейген кюй йымышатды, дей. والله أنصت. Гетемен деп айта чы. Гетемен деп айта буса, башгъа гетмеймен. Аллагьны дини герти зат. Биз неге тайма тарыкъбыз? Сен тай мундан. Къырылып оьлсек де къоймажакъбыз деп айтмай. Герти буса да гетербиз, дей. Болмаса башгъасына. Я, бу арив сёзлени, ону йымышакъ сёйлегени ошатды Саъд. Нече де адилли сёйледи, айт гьали, не айтма сюесен, дей. Гьакъыллы адам чы. Псих тюгюл чю, гьакъыл, олай псих болгъан буса, олай абурлу болмас эди, айт, тынглайыкъ. فانطلق مصعب, Мусъаб башлады, فعرض الإسلام, ислам динни гьар бир ягъындан огъар сёйлеп, арив кюйде Къуран аятланы да охуду, Къуран аятланы арив тавушу булан, макъамы булан. Баягъы Саъдны чархы бир йымышап йиберди, дей. وسبحت معه روحه, дей, руху. Адамлар бары да руху таза, дей, Аллагьу Таала айта. Гьали гёргенсиз интернетлерде, телевизорда, орус адам бусурман бола буса, иман шагьадат салгъанда гёзьяшлары агъып гете. Баягъы Саъдны руху бир денгизден юзегенде йимик бир гьалгъа тюшдю, дей, ону сёзлерине. فما لبث أن قال لمصعب, Мусъабгъа айтды, дей, аз заман къалмай. Я, сизин шу яхшы затгъа гирме сюеген адам не этме тарыкъ деп, бу да айтды. Экиси де ябушма барагъан адам, эришме барагъан адамлар, гёресен. مقلب الأحوال, سبحان مقلب الأحوال деп кёп этиле дуа. Гьалланы алышдырып къоягъан Аллагь. Юрегимни сени иман динине токъташдыр деп пайхаммарны кёп дуасы болгъан. Аллагь сюйсе, аз заманда алышдыра. والله ما سمعت كلاما أبر ولا أكرم من هذا الكلام. Аллагь гьакъ учун, дей, Саъд айта, шу сиз сёйлейген сёзден, сиз чакъырагъан затдан яхшы затны, сыйлы затны, дей, мен бир ерде де эшитмегенмен. Эшитип боламы пайхаммардан, Аллагьдан гелген затдан артыкъ затны? ولم يبرح سيد الأوس, шо ерде Авсну башын тутгъан Саъд еринден таймады. إلا بعد أن أعلن كلمة الحق، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله деп, шу бириси киргенден озокъда бар затланы этип, иман шагьадат салды экиси де. Гёресен, аз ерге къысылып турагъан адамлар нечик эркин болду. Бу гьали сюйген кюйде чакъырып бола. Сонг Саъд айтгъан эди, бу бусурман болса, къавму бусурман бола. Гьали халкъына не айтажакъ бу барып? فلما رأوه مقبلا, муну баягъы дагъы да ёлдашлары да болгъан деп, не болуп гележек деп. Муну къайтып гелеген заманын гёргенде, олар да ант этди. نحلف بالله, Аллагь булан ант этебиз, لقد رجع إليكم, оьзю гьали шу сагьатда башгъа бет булан геле тура деген. Иман Аллагьу Таала нуру салгъан бет. فلما بلغ النادي, ёлдашларыны янына етишген заманда айтгъан: يا بني عبد الأشهل, гьей мени тухумум, деген. كيف تعلمون أمري فيكم, сиз мени гьали болгъунча сизин арагъызда нечик билесиз? قالوا سيدنا حقا, сен бизин абурлубузсан, дей. Гелгенде мен бусурман болдум деп айтмай, гёресен, бу да гьакъыллы. Сиз мени нечик таныйсыз? Ола, сен бизин уллубузсан, абурлубузсан, وأفضلنا رأيا. Гьакъыллы якъдан да, къачан да сени гьакъылынг бизден эсе итти ишлей, арив ишлей, тюз ишлей. وأكملنا عقلا, деген. Гьакъылынг да камил сени, деген, иттилигинг де гючлю. قال, сонг айтгъан: бусурман боламысыз деп сорамагъан олар. Бу айтып къойгъан затгъа къарагъыз. فإن كلام رجالكم ونسائكم علي حرام. Бугюнден сонг, деген, сизин эргишилеригиз булан да, къатынларыгъыз булан да сёйлемекни оьзюм оьзюме мен гьарам этдим, дей. Мен сизден айрыламан, дей. Бакъ, не иш бар, неге айрыласан? Неге гьарам? Неге сёйлеме сюймейсен? حتى تؤمنوا بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Нечик айта, чёрт сала дей чи. Аллагьгъа да, пайхаммаргъа да инансагъыз, шу инангъанларыгъыз булан сёйлеймен, инанмагъан адам булан сёйлемеймен. Бу не гьалда абур болма тарыкъ, муну булан сёйлемесин, бу булан сёйлемек аралыкъ юрюлсюн учун, муну динине гирип алмагъа. فما أمسى من ديار بني عبد الأشهل, шо гюн ахшам болмады дей, гьеч эргиши, къатынгиши къалмады дей, шоланы тухумундан, яда бусурман эргиши, яда бусурман къатынгиши болмай туруп дей. Муна Аллагьу Таала оьзлеге ачгъан адамлар, Аллагь юрегинден чыкъгъан затны халкъгъа къабул этдирген адамлар. Шо гюнден берли Маккадан гелген, пайхаммар йиберген асгьаба Мусъаб бин Умайр, أول مبشر بالإسلام, биринчи сююнч берген адам Авсну арасында. Саатгъа динге гирген, واتخذ بيته موئلا, сонг динге чакъырагъан ер кимни уью эди? Гьали бу узукъарны уьюнде эди чи башлап. Гьали лап да абурлу адамны уьюнде, центрде. Оьзюню уьюне гелди, Мусъаб мунда гелди. Тас бол бизин ожакъдан деген адам мунда гелди. حتى لم تبق دار من دور الأنصار. Мадина агьлулар гьатта, тухумдан оьтюп, Мадина агьлуларда гьеч уьй, ожакъ къалмады, оьзюню ичинде бусурман эргиши яда бусурман къатынгиши болмай туруп. Бары да инанып къойду деп айтмайсан Мадина. Но гьар ожакъда шу Саат бусурман болгъан сонг, шу кюйде шартда салгъан сонг, бусурманлар бар эди. О таманлыкъ этди, гьар юрт, ожакъ оьзюню тухумун динге чакъырмагъа. Бары да озокъда Мадинадагъылар динге гирмек, къыямат гюн болгъунча зувап кимге тёгюле биринчилей? Маккадан гелген пайхаммар асгьабасы Мусъаб бин Умайр. Ондан сонг Мадинада ёлланы бары да эркин этип ачгъан кимдир? Шу биз барагъан пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равзасы бар, масжиди бар, шавла бере, ярыкъ бере нурлангъан Мадинада. Себеби жап-жагьил улан ёлну ачгъан адам, бульдозер. فطفقوا يتوافدون عليها جماعات وفرادى. Халкъ жамаат, жамаат болуп гирме башлады бусурман болмагъа. Шо Саатны къаравулну тюбюнде сакълыкъ да бар, парахатлыкъ да бар. Олагъа бирев де гьали энни сёйлеп де болмай, тийип де болмай. Къувалайман деп айланып да болмай. لقد كان إسلام سعد بن معاذ خيرا للإسلام. Исламгъа яхшы, савлай ислам динге шо улан бусурман болмакълыгъы яхшы болду ва баракатлы болду дей, баракатлы болду бары да бусурманлагъа. وكان له من جليل المواقف. Кёп сыйлы ерлер де болду оьзюню гёрсетген дагъы да ерлерде деп айта. Масала, في يوم بدر, Бадру къазаватда. Бадру къазават деп белгили къазават. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинадагъы 300 асгьаба булан Маккадан капирлер караваны болгъан. Мадинадан таба оьтюп Сириягъа багъып барагъан. Онда караванны башын тутса, бир 40 адам, дагъы артыкъ адам болмай. Тюелер булан, бары да ебил булан, сатылагъан зат булан. Асгьабалар, Маккадан гелген асгьабалар айрокъда бек ярлы эди. Неге ярлы эди? Мадина ят юрт, онда иши ёкъ, баш алма тарыкъ, иш алма тарыкъ. Маккада турагъан заманда нечакъы сюйсенг де Усман асгьаба бай эди, Абубакар асгьаба бай эди, лап айтылгъан савдюгерчилер эди, Абдурагьман бин Авф о кюйде. Барыны да байлыгъы бар эди. Бары да байлыгъын къоюп гетме тюшдю савдюгерлерине барысына. Гьали мунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам давгъа чыкъмагъан эди. Шо капирлерде бар затыбыз къалгъан чы. Гьали энни бизге онгай гелип тура, шу Мадинаны янындан гетегенде ёлдашларына айта, бусурманлагъа къыйын гьалын да гёрюп оланы, чыгъып шоланы алдын алып, 300 адамдан 40 адам дав этмежек чи, ябушма да чыкъмагъан. Къоркъуп къоюп къояжакъ, тайып-тайып бар затын да берип. Шолай дав этмейик деп чыкъгъан. Алып къоябыз шоланы гьар затын, сонг оьзлени йиберебиз. Ахыры не болуп къалгъан? О караван билип, Бусурманлар Мадинадагъы, Маккадан гелгенлер де оьзлени тутмайлар нагагь, ёлун алышдырып къачып гетип къала башгъа якъдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары да: «Бизин каравангъа да тийме сюйдю гьали», — деп, о Маккадагъы капирлер, баягъы байлар онда чы бар савда уьйде, бек ачуву чыгъып, олар уллу давгъа асгер къуруп геле. Булар уьйсюз адамлар. Булар булан савут ёкъ нормал ябушмагъа. О давгъа деп чыкъмагъан эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек къайгъырып къалгъан. Бек пашман болгъан. Себеби неге? Гьали о 300 адамны ичинде бир 70-80-и Маккадан гелген бусурманлар. Къалгъаны 220, 230 олар Мадина агьлулар. О Мадина агьлулар Пайхаммарны Мадинагъа оьзлени янына алагъан заманда, Маккадан чакъырагъан заманда оланы дыгъары болгъан: «Я Расулаллагь, биз сени сакълажакъбыз шу Мадинаны территориясында. Къатыныбызны, яшларыбызны затдан сакълай бусакъ, шолай сени де сакълажакъбыз, жаныбыздан абурлу, аявлу этип». Тек олар айтмагъан болгъан: «Мадинадан, за территория Мадина, онда да сени защита этежекбиз, сакълажакъбыз», — деп айтмагъан болгъан. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы Маккадан капирлер гелгенин де биле, бу 300 асгьабагъа къарай: «Аширу алайя, магъа айтыгъыз, не этейик?» — дей. Къайтсакъ, Мадинагъа къачып гете къалсакъ, капирлер кюлежек. Мадинаны дёрт де янындан къувалап айланып, гьар затында къоркъутуп, бусурманлар къачды деп айланажакъ. Не этейик? Аширу алайя, дей. Баягъы Маккадан гелген бусурманлар: «Я Расулаллагь, не зат айтсанг, шо зат этебиз», — деп тура, бири тура. Пайхаммар: «Я, магъа айтыгъыз гьари», — дей къайтара. Сонг бирдагъы асгьаба тура Макка агьлулардан. О да айта: «Я Расулаллагь, жаныбыз къурбан болсун, оьлюм, магъа айтыгъыз гьари», — дей. Пайхаммар эшитме сюе кимлерден? Мадина агьлулардан. О заман Саад бин Муаз туруп айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сен, баягъы олар чы кёбюсю онда. Неге тюгюл эсе, о Мадина агьлуланы дав болуп оьлсе мунда, буланы кёп бар агьлулары, яшлары, тухум-тайпа, уллу ясы болажакъ Мадинада. О Маккадан гелгенлер, олар бир оьзю гелген, яда эр-къатын гелген. Олагъа онча къайгъырагъан адам болмажакъ Мадинада. Оланы адамы ёкъ. Оьз башына гелген гьариси айрыча». О сагьат о ерде Саад туруп айта: «Я Расулаллагь, — дей, — Аллагьумма салли аля Мугьаммад. Лакъад аманна бик. Биз сагъа инандыкъ, — деген. — Ва саддакънак, ва сени герти де этдик, — дей. — Ва атайнака угьудана ва мавасикъана аля ссамъи ва ттаъа, — деген. — Сагъа биз сёз бердик тынглажакъгъа, — деген, — боюнубузну бережекге. Мадинаны ичинде болсун, къырда болсун, о айтылагъанда айтыла алгъан о сёзлер. Мадинаны ичинде. Фамди, я Расулаллагь, лима арадта. Гьей Аллагьны элчиси, оьзюнг сен не сюесен, — дей. — Аллагьны янында сагъа не буюра, не зат сюесен, шону эт», — дей. Шо сёзлер булан да къоймай. «Фаваллази баъасака бил гьакъ. Аллагь гьакъ учун, Аллагь булан ант этемен, сени герти зат булан йиберген. Лав истагъракъта бина гьазал багьра. Эгер сен айтсанг, дей, шу денгизге гир деп айтып, — деген. — Лахуднагьу маъака, шу денгизге гирип гетербиз», — деген. Булай алгъанда араплар къум ерде тура. Оларда денгиз де ёкъ. Олар денгизге гирип уьйренме де уьйренмеген. Шонча къадар гючлендирип, бир де уьйренмеген, денгизге гирме тарыкъ буса да, шу батылып гетеген денгиз буса да, сен айтсанг, шонда гирип гетербиз, я Расулаллагь. Инна, я Расулаллагь, гертиден де, гьей Аллагьны элчиси, ласабирун фил гьарби. Биз давда сабур адамларбыз, дей. Биз давдан къоркъагъан, давгъа янчылагъан адамлар тюгюлбюз. Судукъун индал ликъаи. Ёлукъгъанда да герти табулагъан адамларбыз. Арт берип къачагъан, сатагъан адамлар тюгюлбюз, дей. Ва лааллаллагьа юрика минна ма такъарру бигьи айнук. Аллагь умут, я Расулаллагь, дей, сени гёзлеринг шат болуп сююнеген затны бизден сагъа бугюн гёрсетме, деген. Бу сынав бизге Аллагьу Таала гьар шо ерде сынайгъан. Фасурра Расулу саллаллагьу алайгьи ва саллам бизалика сурури ва аъзама. Шо ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек шат болуп, бек сююндю деп айта. Ант этме де ант этген Саъд, валлагьи, деген, шу чыкъгъан 300 адамны ичинден бир адамны артгъа бермес, я Расулаллагь, деген. Я мени чи онда къалгъан затларым бар эди, палан ишим бар. Бир адамны, шунча да бар халкъны атындан сёйлеп болагъан улан болгъан. Бир адамны бизден бугюн, я Расулаллагь, мен къачаман, давдан гетемен деп, бугюн арт бермес деген. Шолай асгьабалагъа гюч берип, шолай ругьун гётереген улан болгъан Саъд бин Муаз радияллагьу ангьу. Тек шондан арты нечик де бу ерде эсгерилмей, история хабарда эсгериле. Аллагьу Таала эки затны сююнчню бириси булан сен къайтарды деп. Къазават этген зувапны да алды булар. Дав да болмай, Аллагьны янында къыямат гюн болгъунча Къуран аятлар тюшдю. Аллагь булагъа рази болду деп. Дав да болмай, бир чайкъагъандай йимик болуп къалды шулай этип. О Маккадан гелеген капирлер бар эди чи, булар булан дав этмеге къурулуп, бизин каравангъа тийди. Олар не болуп къалды да? Къайда гетип къалды? Бу караванны башын тутгъан Аби Суфьян баргъанына айтгъан: «Биз къутулдукъ, неге дагъы къалмагъа, къалын этмейик, битдирип къояйыкъ», — деп, оланы алдын алып, оьзю токътатып къойгъан. Аллагьу Таала да ону юрегине олай салгъан. Тек бу асгьабалар нечик Аллагьны янында бу ерде уллу даража алды, оьзлени иманын гёрсетип. Сонг да бирдагъы лап да бу биз оьзюн дагъы да гёрсетген ер. Хандакъ деп эшитгенсиз, бусурманланы капирлер башгъа вакъти, Гъазватул Агьзаб деп айта. Бары да якъдан капирлер жыйылып, бир болуп, бирлешип, Мадинадагъы бусурманланы тюп орну булан тайдырабыз деп, шулай бир шайтан къургъан вакътиси болгъан буланы. Шонда бусурманлар бек къыйын болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир асгьаба идея берип, гьакъыл берип, хандакъ къургъан, бек терен этип, булагъа уьстюнден чабып бирден гирип болмайгъан кюйде кёп халкъ. Дагъы онда жугьутлар, Бану Назир, Бану Къайнукъа деп жугьутланы да тайпалары болгъан. Пайхаммар булан этген сёзлерине табылмай, хыянатлыкъ этип, савлай шо тайпасын, бир тайпасын къувалап, Мадинадан къувалагъан. Сонг бирдагъы тайпасы хыянатлыкъ этген, осун да къувалагъан. Шулай бир хыянатлыкъ, сёзюнде табылмайгъан жугьутлар болгъан. Бирдагъы Бани Къурайзат деп бир тайпа жугьутлар болгъан, Пайхаммар булан дыгъары болгъан. Бузуп битмеген болгъан оьзлени аралыгъын, нечик де къыйышып яшап тура болгъан. Бизин къой, буланы да тилин яхшы этейик, Пайхаммарны асгьабалары да шолагъа бирев де тийме къоймай, бирлешип, оьзлени дини булан оьзлер шу кюйде турагъаны да болгъан арасында. Бану Къурайза деп. О бириси жугьутлар, булардан айрылып гетген чыкъгъанлары, баягъы ачув бар чы, юртуна къайтма сюе. Олар Маккагъа барып, капирлеге: «Биз де сизин булан бир болабыз, баягъы итти халкъ да дюр, нас халкъ да дюр. Давай жыйылып барыбыз да, шу дагъы да Гъатафан деп бирдагъы ерде араплар бар, оланы да титейик», — деп. Мадинаны къырыйында кёп халкъ болгъан Гъатафан араплар. Оланы да давай къуршайыкъ, бирче шу Мадинаны савлай шу бусурманланы тюп орну булан дагъы ёкъ этип къояйыкъ деп айлана. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа хабар геле, олар шу ерде Гъатафан деген араплар да жыйылып Мадинагъа гелме сюе, дав этмеге. О заман Пайхаммар къыйналып, асгьабалагъа айта, Мадина агьлулагъа: «Я шу Гъатафан дегенлер бизин булан дав этмесин учун, — дей, — Мадинадан, савлай Мадинаны топурагъындан алагъан емиш бар чы, хурма болсун, юзюм болсун, не зат буса да, уьчден бир пайын шолагъа берейик. Шу бизин арабызда согъулмасын, Маккадагъылар булан, бу жугьутлар булан биз этербиз. Сиз де къошулмагъыз», — деп, шолар булан къара, нечик айта, уступкагъа барагъан ерлер де бола. Оьзю Пайхаммар барып тура. Чарасыз болгъан заманда. Тек Мадинаны емишинден олагъа берип болмай чы, Мадинаны агьлулары оьзлер рази болмаса, Пайхаммар алайгьиссалам Маккадан гелген. Булагъа сорай: «Шулай сама этейик, сизге зарал кёп тиежек, сизге болажакъ, дав болуп къалса», — деп. Нечик де олар булан айрыча ябушарбыз деп. Бу ерде Саъд асгьаба, биз айтагъан итти гьакъыллы, радияллагьу ангьу, эшите Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гъатафан дегенлер булан шулай шолагъа уьчден бир пайын берип, аралыкъны зат этме сюе, тутма сюе. Оьзлеге къошулмасын, согъулмасын. Гелип Саъд айта: «Я Расулаллагь, — дей, — أهذا أمر تحبه؟ Сен оьзюнг сюеген ишми шу, — дей, — ай, Аллагьу Тааланы янындан гелеген, шулай берме гёрсетеми Аллагь шолагъа шу кюйде?» — деген. «Шу айт, сен айтагъан кюйде этип къояйым», — дей. Гёремисен, фанатизм бир заманда да болмай. Сюйсе устаз болсун, сюйсе къади болсун. Къыйышагъан затны айта буса, машаллагь. Къыйышмайгъан затны айтса, айтма тарыкъ. Я нечик ойлашып этесен шуну? Не ниет булан этесен? Асгьабалар пайхаммаргъа айта тура чы. Аллагьны гелген пайхаммарына да айта тура. Сен оьзюнг булай этмесе ярамайгъан Аллагьны янындан гелген ишми? Яда оьзюнг шулай биз саялы этемисен, бизге языкъсынып, яда енгиллик болсун деп айтып. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхаммар айта: «بل هو أمر أصنعه لكم». Мен оьзюм ойлашып, сиз саялы енгил болсун сизге деп этемен деген. Аллагьдан гелген вагьйи тюгюл. «ووالله, — деген, — ما صنعته إلا», Аллагь гьакъ учун, пайхаммар ант эте бу ерде. Мадина агьлугъа. Тегин алда пайхаммар ант этмей эди. Мен шу этген зат, деген, Гъатафангъа берейик деп айтагъаным, деген. Мен гёрдюм, деген, араплар бариси де жыйылып, деген, бир болуп, бариси де сизин уьстюгюзге тюшюп алгъанны гёрдюм, деген. فقال له سعد بن معاذ, айта о заман: «Я Расулаллагь, — дей, — эй Аллагьны элчиси, — дей, — ант этип о да айта. Валлагьи, — дей, — Аллагь учун, я Расулаллагь, — дей, — لقد كنا نحن وهؤلاء القوم على الشرك بالله وعبادة الأوثان», — дей. Шо Гъатафан, дей, шо къырыйыбызда, шо ердегилер, дей, сен гелгинче алдын, дей, биз барыбыз да Аллагьгъа ортакъчы тутуп, ханчагъа къуллукъ этеген адамлар эдик, дей. فما طمعوا أن ينالوا منا ثمرة إلا بشراء أو قراء. Шо адамлар бизден, дей, бир заманда да хурманы, дей, сатып алса тюгюл, дей, биз олагъа бир залог йимик, налог йимик берген затыбыз, бир хурма да бермегенбиз о кюйде, дей. Яда къонакъ этип, бир абурлап, сыйлап берип къойсакъ тюгюл эсе, дей, бир емиш де бермегенбиз гьали болгъунча, дей. وحين أكرمنا الله بالإسلام وأعزنا بك. Гьали Аллагьу Таала бизге ислам динни берип, ону булан сыйлап, сени булан абурлу этген заманда, نعطيهم من أموالنا, гьали шолардан къоркъуп, шоланы тюгюн, шолагъа бизин къоюбуз деп айтып, мал беребизми дагъы шолагъа, я Расулаллагь? Валлагьи, я Расулаллагь, дей. Уже къара, оьзю дагъы оьзюню решениясын айта. Уже нечик этейик деп айтмай. Яни Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды чы, не саялы айтагъанын. Къайтарып ант эте. Гьей Аллагьны элчиси, дей, ما نعطيهم إلا السيف, деген. Аллагь гьакъ учун, шолагъа къылычдан къайры затны бермесбиз, деген. Я ушамаса, ойланмаса да. حتى يحكم الله بيننا وبينهم. Аллагь бизин де оланы арасында гьукмуну оьзю этмей туруп. Ойланмасакъ да, олар ойланмаса да, къырылып тастан не боламысакъ да. Нечик къоччакъ, къоркъмайгъан уланыр. وهو خير الحاكمين. Аллагь яхшы гьукму эте, деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьей, аста къой деп айтмады. فسر الرسول الكريم. Шо ерде Саъдны гьакъында Пайхаммар да сююндю деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Озокъда, Пайхаммар да о решенияны къабул этип болур эди. Тек Пайхаммар, баягъы гелген адам о кюйде къатты. Неге тюгюл эсе, биз билебиз, Пайхаммар рагьму булан йиберген, йымышакълыкъ булан, языкъсынмакъ булан. Озокъда, Аллагь учун биринчи жанын береген, бирев де къошулмай къалса да Пайхаммаргъа, оьзю де гетеген яп-янгыз денгизни ярын, олай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тек болса да бу ерде шоланы юрегин аямакъ бар. Фасура дагъы Гъатафангъа айтды, сизге бизден бир зат да ёкъ деп, шондан битди. Не этме сюемисегиз, не боламысагъыз, этигиз деп. Озокъда, бу ерде хабар, о историяда язылгъан, не болгъан, о хабарны къысгъача айтгъан заманда, баягъы шолар ондан таба ярувлардан атылып гирме айлангъан бир-экиси, атышыв аз-маз болгъан. Тек асгьабалар да нече сюйсенг де, Мадина агьлулар да бек къыйналгъан, къоркъгъан, гьатта оьзюню бириси ягъагъа арыгъа тайып, оьзюню къуллугъуна бармагъа да шончакъы да тартына эди. Бек сувукъ гече де болуп, къарангы гече де болуп, шолай къарангы гечени гёрмеген эди асгьабалар, айта. Гьатта Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «Шо гюнге нечик къоркъдугъуз?» — дей булагъа. Аякъларыгъыз ер тутмай эди, къартылай эди. Гьатта асгьабалагъа айта Пайхаммар. Аллагьу Таала айта. Тек болса да Аллагьу Таала сизге рагьмат этип, до конца асгьабаланы иманын шо ерде Пайхаммар, ким герти муъмин, ким лавлайгъан осал муъмин, ким лицемер. Онда мунафикълер бирлери къайта болуп: «Я Расулуллагь, я къатынларыбызны уьйде къойгъанбыз, къайтмасакъ болмай, онда къайда янгыз къалып къалгъан», — деп къайта болгъан, къача болгъан бусурманланы бирлери. Аты бусурман, герти иманы ёкълар яда осаллар. Оланы гьакъындан да Къуран аятлар айтып къойду Аллагьу Таала. Сагъа шо гюн узур гелтирип, олар уьюбюзде бирев де ёкъ деп айтагъанлар мунафикълер деп. Сонг о адамлар бусурманланы арасында нечик айланажакъ? Къуран аятлар тюшдю къачгъанланы арасында, атындан. Бары затны Аллагьу Таала шо гюн чайкъап, шу элесек ондан нечик чыгъара? Элевден чыгъарып къойду барысын да. Гьатта жугьутланы бириси, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны агьлулары да, бары да асгьабаланы къатынлары да бир уллу, уллу уьй болгъан, этилген бир заборлары болгъан. Шонда гирип алгъан болгъан, бир ерге гирип, шолай бир ерде сама турайыкъ деп. Баягъы сатгъан жугьутлар бар чы Мадинадагъы, олар да сатып къойгъан. Шу моменти гелген заман арив турабыз дегенлер. Бары да халкъ да гелген, гьали басып къоябыз бусурманлагъа деп. Олар да бусурманланы сатып, шунчагъа да Пайхаммар бек къыйналгъан. Яни бу артыбызда жугьутлар, къалгъан затны булар ара къазгъан эди бу ярываны. Бу жугьутлар, булар артыбызда, булардан парахат эдик чи. Булар да сатып къойду бизин шо ерде. Бек осал къыйналгъан, бек зат этген бусурманлар. Гьатта бир жугьут къарап гирме сюйген къатынланы янына. Онда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, гьали къайсы агьлюсю эсимден тайып къалды. Бу жугьутну гирип гелегенин гёргенде, гьа, Асмат болгъанмы? Ай, ёкъ, гьали точно билмеймен. Асматмы? Бу хынжал булан башын тюшюрюп къойгъан жугьутну. Башын тюшюрюп, Сафият болгъан, къайсы болгъан билмеймен. Гьасили, о Сафият оьзю жугьутлардан бусурман болгъаны. Радияллагьу ангьу, къайсына барына Аллагь рази болсун. Гьали жугьутну башын къыргъа ташлап къойгъан. Къатын хабар чыгъармагъан, тавуш чыгъармагъан. Тавуш чыгъарса, мунда къатын гишилер бар экенин билип, дагъы да жугьутлар гирежек дейин. Гьали башын къыргъа ташлап къойгъан. Бир де жугьут, огьо, ону ичинде къоччакъ эргишилер бар гёшей. Къалгъанлагъа да бу ансалар деп гирмей къалгъан, не къалгъанлары. Шолай къатын гишилер де иш ерине ишгенде къатты табулгъан. Баягъы ахырда Аллагьу Таала шу сынав юрюлюп тургъан къатты ел чыгъарып, бар затын чанг алдырып, туруп болмайгъан кюйде къазанлар уча, о ерде бары да шолай, къысгъача айтгъан заманда, гетип къалгъан. Шонда Аллагьу Таала, гёрдюнг, ахыры Аллагьу Таала герти иманы булан токъташгъанланы гётерди, абурлады, амма мунафикълени барын да ачыкъгъа чыгъарды. Гьар зат ялгъан зат. Биз бираз сабурлукъ этсек, Аллагьгъа аркъа таясакъ, арабызда лицемерлер, тарыкъсыз питначылар любой затда гьар заман ачыла. وقل جاء الحق وزهق الباطل, дей Аллагьу Таала. Герти зат гелсе, ялгъан зат оьз башына тая, заманлыкъ зат барысы да. Шо кюйде шо къазават да битген. Гьали интерес тюгюлмю сизге? Къысгъача айтайым, о жугьутлар не болгъан? Бу гьали гетди чи олар барысы да. Бу жугьутлар къалды. Гьали булагъа бир кёмек этме адам да ёкъ, Мадинадагъылар. Олар аз адамлар къалгъан. Шонда Саадны жугьутлар булан билей, Саад ислам динге гелгинче де жугьутлар булан къонакълыкъ эте билей, аралыгъы, савдюгери, иш юрютеген адам болгъан. Къачып барысы да къалаларына гирген, крепостларына. 1400 йыл алда жугьутланы крепостларыны гьакъындан айтайым сизге. Бир ай юрюлгенде, айта, дав, бусурманлар шо жугьутланы крепостларын да алып болмай. Шо вакътиден берли жугьутлар бек сакълыгъын гёрген адам болгъан. Неге? Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы ёкъ адамлар, кукая дагъы зат ёкъ, шо заборлар булан, чирлер булан, шолар булан сакълана. Аллагьгъа инанагъан герти къоччакълар олай затлагъа аркъа таямай. Болса яхшы, болмаса да иш юрюген алгъа багъып. Гьасили, бир ай юрюле дав, сатылма сюймей олар. Ахырда ялкъып, жугьутлар баягъы аш бите, сув бите, къыргъа чыкъма тарыкъ, айлан охота этме тарыкъ. Олар не сюесиз дей, олар пайхаммардан тилей, Саад не решение этсе бизге дей. Саад. Шону решениясына биз гелер эдик деп айта. Баягъы эсине геле, Саад оьзлеге языкъ чыгъар, арив, алда арив тургъан, оьзлери булан къурдаш тургъан. Дагъы пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бу аралыгъында арив бар чы олар булан, дагъы не решение сюесен сен дей. Олар, я Расулаллагь, дей. Мен гьукму этемен шолагъа деген. Шо жугьутланы барысын да башын гесип тайдырмагъа деген. Къатынларын, яшларын булай пленница этмеге деген. Байлыгъын, бар да бар затын бусурманлагъа пайлап къойма деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлагьи, — деген, — Аллагь гьакъ учун, — деген, — сен етти къат кёклени уьстюнден Аллагь чыгъаргъан гьукмугъа гёре сен де чыгъардынг», — деген. Аллагь не чыгъаргъан решение, бир де башгъа тюгюл, олар къарап, сонг айтгъан йимик Саъд бин Муаз радияллагьу ангьу. Озокъда, олар гьёкюнгендир Саъдгъа ихтиярын берген. Сонг гьали энни Али асгьаба радияллагьу ангьу, Али асгьаба шо гюн дей, дав юрюлюп, баягъы жугьутлар да ахырда сатылгъан, чыкъмаса кюй ёкъ чу. Къатынлары, гьатта бир яшлары бир сама сав къалсын деп, оьзлер дагъы кюй ёкъ. Азына тюк битгенин сёе къойгъан. О алда Абу Лубабаны асгьабаны хабарлагъан эди сизде бир. Пайхаммар бар, баягъы о, не этме сюе бизге Пайхаммар деп сорагъан эди. О да бусурман эди Абу Лубаба. О шей этип къойгъан эди. О сёз саялы нечакъы къоркъду, нечакъы тавба этди Абу Лубаба, нечакъы къыйналды. Къуран аятлар тюшдю. Сиз Аллагьны Пайхаммаргъа хыянатлыкъ этемисиз деп. Онда Пайхаммар айтгъан болгъан, Саъд чыгъаргъан решение бар чы. Сдаваться этсе де олар, просто так йиберип къоймажакъ. Ну, сюегенин айтмагъан эди. Айтмагъыз деген эди. Абу Лубаба битди къойгъан эди олар. Языгъы чыгъып олар. Гьали олар оьзлени сюегенин билсе, о жугьутлар не этежек дагъы? Гьа, оьлебиз, оьле. Къатынларыбызны да бизин сюйген кюйде олар къолламагъа къоябызмы дагъы? Нечик де бизде де бираз буса намус бар чы. Оьлсек оьлебиз, ахырын ели деп, дав этме сюежек чи. О саялы Къуран аятлар тюшдю о. Сен тюгюлсен Абу Лубабаны гьакъындан. Къолум гете къала. Абу Лубаба асгьабаны гьакъындан Аллагь бек ачувланып, Пайхаммар да, озокъда, асгьабалар да бек къавунду, не этип къойгъан деп. Болса да дав юрюле туруп, ахырда шо дав юрюлеген заманда шо Саъд бин Муаз радияллагьу ангьу асгьабагъа шонда яра тийген, шу ерине, къарын тамуруна. Шо адамны давлениясы яда бир аврув буса, шондан кетип, къанны акъдырып, этте болгъан алдынгъы вакъти. Тек мунукуна бек тийип, яра къанын токътатып болмай болгъан. Дав юрюле. Шонда Саъд айтгъан, Аллагьгъа тилеген: «Я Аллагь, — деген, бир муъжизат, аламат болгъан. — Шу жугьутлар, — деген, — бизин шу къыйынлыкъда бизин сатгъан, — деген. — Я, шу оьле алма сюймей эдим, шуланы ахырын гёрмей туруп, — деген. — Магъа шуну токътатсанг ярамаймы, я Аллагь, шу къанны, шуланы ахырына чыкъгъынча, — деген. — О якъ, яда о якъ, яда бу якъ болгъунча», — деген. Она себеби, дагъы яшавда яшамакъ учун тюгюл Аллагьны тилегени. Шу жугьутланы ахырын гёрме сюемен деген. Шонда Аллагьу Таала бир аламат этип, шону къаны оьз башына токътап алгъан. Шу жугьутланы бусурманлар оьтгендокъ, шо къаны къайтарып ачылгъан деп айта. Шу аз замангъа оьзюню оьмюрюн Аллагьдан тилеп узатгъан. Али асгьаба радияллагьу ангьу шо гюн къолун талды дей. Баягъы жугьутлар ахырда сдаваться этген, соя туруп дей. 300 жугьутну башын гесген дей шо гюн Али асгьаба радияллагьу ангьу. Аллагьны буйругъу. Не гьалгъа салгъан эди бусурманланы? Оьзлер языкъсынмады чы. Языкъсынмады. Онда Аллагьны элчиси бар эди. Элчисине не къыйынлыкъ геледи? Шо жугьутлар сатып, капирлер де шо Аллагьу Таала кёмек этип къоймагъан буса, Аллагьны рагьмусу булан. Шонча ислам дин Маккада къыйналып гелген адамлар бугюн янгы парахатлыкъ гёрюп, янгы ислам дин гётериле турагъаны, шо итлер саялы, жугьутланы яманлары саялы. Шонда шу жугьутлар булан дав да битген заманда, дав битгинче алдын бир дагъы ери бар бу ерде. Бу Маккадагъылар гетген эди чи бариси де. Асгьабалар нече гюн ач болгъан, къавшалгъан, талгъан, узакъ, ана къаза туруп, нече километр, 3 километр, нече, эсимде къалмай къалды. 4 километр затны къазгъан деп айта. Теренлиги булан, тракторлар булан яхшы кюйде къазмакъ учун да кёп заман тарыкъ. Шонда Пайхаммаргъа Жабрайыл малайик гелген. «Я Расулаллагь, — деген, — сиз къылычны салып токътагъанмысыз, парахатмысыз?» — деген. «Аллагь да ва Аллагьны бары да малайиклери де, — деген, — сувуруп къылычларын токътагъан, къарагъан, — дей, — шу жугьутланы ахырына, — деген. — Саъдны йимик, шоланы башын гесип тайдырмагъа». Шонда шолай нечакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, мунда язылмагъан олар. шо бизин булан ортакъчылыкъ этгенлер бар чы, башындан башлап, къачгъанлар, тайгъанлар къошулмасын гьали энни. Шо дав этгенлер, нече яра тийген буса, не болгъан буса да, шолар булан дав этген дей. Шолар булан шо жугьутланы артына чыкъгъан. Шонда дав этип битген заманда шо ярадан, ярасы ачылып, Саъд бин Муаз, ол гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабар гелген, Жабраил алайгьиссалату вассалам: «Кёкден 70 минг малайик бар, я Расулаллагь», — деген, «Саъд гечинди», — деген. Кёклер, «аттатис-сама», кёклер шонда тавуш этди деген. Шолар тавуш этмеге де тийишли болду деген. Шулай улан саялы деген. Шонча халкъ геле, малайик геле гене жаназасына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алгъасап чаба болгъан гече шу Саъдны янына, шону жан бергинче алдын. «Я Расулаллагь, не иш бар?» Абубакар къырыйына айлана: «Я Расулаллагь, не иш бар? Къайда алгъасап?» — деп, уьстюнден опурагъы тюше болгъан дей Пайхаммарны. Аякъ гийим, мачинлери чечиле болгъан дей алгъасап. «Малайиклерден артда къалма сюймеймен, шо жан берегенде мен етишме сюемен. Малайиклерден артда къалма сюймеймен», — дей болгъан. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жан бергинче Саъдны янына етишген. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Саъдны оьзюню къолларына да алып, ва юсажжигьи би савбин абьяд, акъ опуракълар да булан чылмап, бек гёзьяшлары агъа туруп, пашман туруп айтды деп айта: «Аллагьумма, Есим Аллагь, инна Саъдан жагьада фи сабилика». Шу Саъд сени ёлунгда къазават этди дей. Гёресен, Аллагь билсе де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге дуа эте бу ерде? Шу Аллагьны разилигин алгъандай йимик, Пайхаммарны да разилигин алды. Шу бары да асгьабалагъа дарс. «Аллагьым, ва саддакъа расулака», шу сени Пайхаммарынг айтгъан затны барысын да герти этди дей. Шу денгизни ярып гиребиз деп айтгъан сёзлери, къайсы этген ишлери. «Ва къадаллази алайгьи», оьзюне болагъан чакъы затны, оьзюню уьстюнде нечакъы боламыса, оьзюнден болагъан гьаракатны этди дей. «Фатакъаббал рухагьу би хайрин ма такъаббалта бигьи рухан». Лап да яхшы кюйде кимни жанын аламысан, шо кюйде Саъдны жанын ал деп Аллагьдан тиледи деп айта. «Фанбасатат асариру Саъдин», шо заман Саъд иржайды деп айта. Оьзю оьлюмню агъусун чайнай буса да, гёзлерин ачып шо аралыкъда айтды: «Ассаламу алайка, я Расулаллагь». Сагъа Аллагьны саламы болсун, гьей Аллагьны элчиси. «Амма инни», гертиден де мен, «ашгьаду аннака ла Расулуллагь», шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен деп айтып деп. «Сумма фадат руху ат-тагьира», шо кюйде Саъдны жаны гётерилди деп айта. Аллагьу Тааланы янына шо гечесинде арш да тербенди деп айта. Шо гелмеклигине. Аллагь бизден гечсин, я Аллагь, бизин йимик зайып бусурманлардан. Болагъан затларыбызны да этип этмейген саялы, этеген затларыбызны да ярты этеген саялы. Я Аллагь, Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Бу сыйлы болгъан Саъдны оьмюрюнден кёбюбюз оьтме де оьтгенбиз. Аллагьу Таала, я Аллагь, къалгъан оьмюрюбюзню Аллагь рази болагъан кюйде, Аллагь сюеген кюйде, гьали бугюнче этген яман затларыбыз бар буса, муна бугюн шу мажлисде тавба этип, Аллагьым, геч,